السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الآية. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè ampon lèngghi è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Abdul Khaliq, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Miskawan, ajunan Kyai Khalil, ajunan Kyai Hasbullah, ajunan Kyai Syafi'i, ajunan Kyai Sahri, ajunan Kyai Sawara, ajunan Kyai Abdul Ghani, Kyai Sayu, bân dâ' sadhâjâ para kyai bân para asatidz sè laèn, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Aliansi Jaguar dan seluruh jajaran-jajaran dari pamaosan sholawat, yaitu Jam'iyah Sonar otabâ Sholawat Nariyah. Tor jhughân sadhâjâ sè nyeppowè, baik sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, langkong-langkong sè nyeppowè dhisa, padhikè, bân sadhâjâ jajaranèpon. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, keluarga besar dari Kiai Haji Nur Kholis. Tor jhughân ajunan Bapak Wiyono sareng Ibu Rusni, atau yang pada kesempatan siang hari ini berbahagia mempunyai putri Alia Faratul Jannah. Ghi ka'dinto Mas Rasuli sareng Mbak Susmiati, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah, sè bhâdhân kaulâ yakin kabhârengan kalabân ridho Allah, kasempatan mangkèn kaulâ ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto è acara sè molja bersama para kiai è dhâlem pamaosan dzikir bân du'a sè ka'dimma rabuna ajunan ka' kanto nèka sama sakalè bânnè kèng sampèyan ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka ngèddhâ è bungkona. Sampèyan sè hadir, bânnè kèng polana sampèyan semma', bânnya' sè jhâuwân dâpa', sè semma'an ta' entar. Sampèyan mè' bisa hadir ka' kanto sèttong alasan, kèng sampèyan sè hadir nèka èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Mangkana jhâ' bu-ambuwâ sokkor ka Allah èparèngè nè'mat sehat, sè ka'dimma mangkèn nèka molaè dhâri bun bârâ'eng Bhângkalan sampè' ka Songennep rèng sakè' ta' rang-korang, ènggi. Sampè' tatangghâ sakè' ta' sempat nyandhâ, arapa sè nyandhâ'â sakè' kèya. Orèng matè è man-ka'dimman abhâreng mangkèn. Mala mangkèn nèka musibah terbesar, sè sèdhâ nèka bânnè coma orèng biyasa, justru tercatat dhâri tanggal 26 Juni sampè' tanggal 7 Juli nèka ta' korang dhâri 36 kèyaè bân para masyayikh sè adhinggallaghi kaulâ ajunan. Dan ghulâ ri'-bâri'eng sakè' salama 15 arè, bisa kaonjhângan polè ghân Kemmès bâri', ghulâ satèyap pangajiân messen. Pokok ghân mangkèn ghulâ jhâ' nyamaè kèyaè, jhâ' nyamaè ustad, la Olok Kholil, bâ mon èkabâlâ kèyaè tako' dhuli matè. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' junjungan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan panutan, merupakan harapan terbesar syafa'atul uzmanya. Samoghâ kaulâ ajunan termasuk dâri ommat sè kèngèng syafa'aèpon beliau, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, mangkèn ka'dinto Aliansi Jaguar hadir bersama-sama dalam rangka tasakkuran walimatul aqiqah. Ngghi, al-walimah ka'dinto artèna pesta. Apa-napa mè' pesta? Karna pottra ka'dinto merupakan nè'mat sè palèng rajâ sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan. Sè parlo èkènga'è, ana' ka'dinto kèng èpatoro' dâ' kaulâ ajunan. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul. La takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha indahu ajrun azim." Rèng Padike dan sekitarnya, la takhunullah. Jangan khianat kepada Allah, war Rasul. Jhâ' khianat kepada Rasul Allah. Wa takhunu, ay takhunu amanatikum. Yang pada akhirnya kalau khianat kepada Allah, kalau khianat kepada Rasulullah, ay takhunu amanatikum. Sampèyan bhâkal ènthèng dâ' ka parkara sè èpatoro' bi' Allah dâ' ka panjhennengngan. Wa'lamu, onènga rèng Padike, taowa, ngartèya, fahama, kènga'è èngghi, annama amwalukum, dhunnya sè partama, wa auladukum, pottra, fitnah, kèng èghâbây cobâ'ân, èpatoro' sakejjhâ' ghulâ bân sampèyan ta' noro' andi', èngghi. Sè partama dhunnya, bâdâ rèng andi' dhunnya? Adâ', ghulâ bân sampèyan kèng ngala' patoro'an, lahir ka dhunnya, bâdâ sè ngèbâ sapèda èngkal. Matè, pola bâdâ sè ngèbâ laptop. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol." Ghulâ bân sampèyan dhunnya nèka ngala' patoro'an, Ka', sakejjhâ' èngghi napa èngghi? Lahir ta' bângèbâ, matè ta' bângèbâ, pasoghi'in pagghun labun sè èghibâ lapès tello', adâ' essa'na, adâ' jhâi'na, mon parlo kaènna èmèlèyaghi sè palèng jhubâ'. Dâpa' ka lem kobhur, mayyit ètalpettaghi ka lobâng landhâ', cèthak bâdâ è dâjâ, soko bâdâ è lao', pas èbukka' talèna cèthak, èbukka' labunna pèpè, èpanyeddhing dâ' ka tana, èlangghâni lu-bellu'. Ca'èpon ulama fikih, sè èbukka' nèka bânnè coma talèna cèthak ketto', sadhâjâ talèna bhâdhân nèka èbukka', talèna tengnga èbukka', talèna to'ot èbukka', talèna soko èbukka'. Anapa mè' ètalè'è? Mon ta' ètalè'è dibungko ka kobhurân, tako' labunna ngalto abângkang. La mè' èpakon bukka' pan dâpa' ka kobhurân. Ma'lè tadâ' dhunnya sè cekka' dâ' ka bhâdhânna mayyit, sakèng dâri ta' endâ'ân dhunnya nèka bân manossa. Dhâddhi karo ghi' odi' ètto' ghulâ bân sampèyan patang cengngek, berangkat pagi, berangkat pagi, molè lem-malem, tengnga dâgâ bungko, ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Kadhârin sarana alako. Sapora, dhâggi' ghulâ pidato sanèka pahambu sè ngala' dherrep, pahambu sè ka tasè' sampèyan. Pahambu sè alako, ambu sè ka pasar, bhunten, kèng marghâna dhunnya jhâ' sampè' ibâdâ nèka èkaloppaè, èngghi? Polana ghulâ pidato sanèka lagghu' sampèyan pas ta' toron di masjid bân di langghâr, molaè sobbhu sampè' dhuhur pas tasbih èpoter. Enjâ' mattowana lèbât pas ngoca', "Poter tasbihna, Cong, pan lapar dhâggi' kella tasbihna," jâ' èko. Mon ta' torè sènger-sènger tasbih rè'-narè' ngalako, kèng marghâ dhunnya jhâ' sampè' loppa jhâ' kaulâ ajunan, dhunnya nè kèng sakejjhâ', kèng ngala' patoro'an, palèng ngèpol 70 taon, 60, mon parlo ghulâ bân sampèyan ta' sampè' 60 matè, bi-lebbi zaman mangkèn nèka matè nèka ta' nangghing sakè'. Patot ulama lambâ' nèka adhâbu, "Kam min shahihin mata bi ghairi illah." Bânnya' orèng matè nèka tadâ' marghâna, "Wa kam min alilin asa hinan minad dahr." Bân bânnya' orèng sakè' aon-taon ètè'-dântè' ta' lem matè. Mangkèn nèka la dâpa', kèng mangkèn nèka sè bârâs matè, sè sakè' matè kèya. Pramèla dâri ka'dinto, alhamdulillah, ajunan bisa lèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat, èdu'aaghina mandhâr bi' Allah salamet dâri panyakèt. Mandhâr lanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr bi' Allah ta' dâgâ bânnya' sango, mandhâr ghi' ta' èpangadhebbhâ ka Allah. Bilâ saos kaulâ ajunan èpanggil, samoghâ kalimat terakhir sè kalowar dâri lèsan kaulâ ajunan kalimat la ilaha illallah, sehingga kaulâ sareng ajunan tercatat min ahlil jannah, akadhi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ta' rèng Padi kèya, ta' rèng Sumenneppa, ta' rèng Bhângkalanna, mon kalimat terakhir la ilaha illallah kalowar pas èkasango matè, maka ka'dinto èjamin ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâ. Mangkana mon bâdâ orèng matè ètalkèn kalabân la ilaha illallah, bân ta' kodhu abhâreng kalabân matè kalimat terakhir. Makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn sè matè lagghu' ta' napa. Sè penting dâri kalimat la ilaha illallah kalagghu' nèka jhâ' sampè' la sellai dhâbu laèn. Mangkana kaulâ sareng ajunan usaha'aghi ketika asarèna, marè maca du'ana asarèn, maca kulhu, marè maca bismillah 21 kalè, pas tutup kalabân la ilaha illallah, pas asarèn. Umpama è dâlem asarèn pas sèdhâ, maka sampèyan èjamin sowarghâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, dâ' iyâ, tè? Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Jhâ' rèngan berkat la andi' tong-ngèdhâng. Mangkana mon asarèn nèka ca'-bâca'an kan bânnya', ta' ènggi? Maca kulhu tello kalè, maca Al-Falaq sakalèyan, An-Nas sakalèyan. Di dalam hadis bâdâ sè adhâbuwâghi, "Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33." Terros maca ayat kursi sakalèyan. Apabila sè tèdungnga kana' èko. Iyâ marèna dhâggi'. Mon sempat, mon tempon ta' cè' lessona bâca nèka, pas sareng Syaikhona Kholil Bhângkalan, Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Dhemmangan Al-Bangkalani, nèka ijazah. Orèng mon asarèna, pas maca bismillah 21, nèka bi' Syaikhona Kholil ijazah secara ammah, secara umum dâ' ka sadhâjâ masyarakat Madhurâ. Rèng Madhurâ mon terro salametta ketika asarèn maca bismillah 21. Orèng mon asarèna maca bismillah 21, èkasalamet dâri taobbhâr ketika tèdung. Èkasalamet dâri sèhèr ketika tèdung. Mala mon pas maca bismillah 21 nèka, èkasalamet ketika tèdung ta' kèra èentarè malèng, ta' kèra kamalèngan. Bi-lebbi sè maca bismillah sampè' sobbhu ta' ambu sakalè, malèng ta' kèra entar. Yang nomor dua, "Wa auladukum," na' poto, na' poto nèka fitnah, kèng èpatoro', dhunnya èpatoro', na' poto èpatoro' dâ' kaulâ ajunan. Mangkana alhamdulillah, sokkor sè palèng rajâ, kodhu i'tiraf, ngako kaulâ ajunan ketika èparèngè amanat, ketika èparèngè ro'-patoro', ketika èparèngè kanè'matan sè aropa na' poto. Anapa? Na' poto nèka mornè paparèngnga Allah Subhanahu. Orèng nèka mon bi' Allah ta' èparèngana pottra, makè usaha ampo ta' andi', Ka'. Ta' sadhâjâ orèng nèka èparèngè pottra, ènggi napa ènggi? Bâdâ sè usaha ka dokter, asarat ka kèyaè, mènta tolong du'a, saponapan èdhâ'âr untuk ngaghungè pottra, kèng mon ca'èpon Allah ta' ngaghungè, ta' bisa. Nèka nonjhu'aghi pottra nèka bânnè usahana manossa, tapè paparèng mornè, patoro'an asli dâri Allah. Iyâ bâdâ polana mantan anyar terro ta' andi'â ana', maso' KB, ta' kalèro maso' KB. Bâh, kembhâr. Mangkana ana' nèka bânnè usahana manossa, bânnè. Buktèna, bânnya' orèng padhikè terro andi' ana' lakè' kalowarra, terro ana' binè' meddhâllâ, terro ana' konèng pan kalowar potthon. Artèna manossa nèka ta' ro'-noro', mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, bâdâ lèma' parkara orèng padhikè, sè lèma' ka'dinto termaso' hak mutlak kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè lèma'? "Innallaha indahu ilmus sa'ah, wa yunazzilul ghaits, wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Ada lima perkara ini murni kasokanna Allah. Sè partama, ilmu sa'ah, ilmuna kiamat. Orèng padhika makè pènterra dâ' remma ta' kèra tao ka ilmuna kiamat. Bilâ kiamat, ta' kèra tao. Jhâ' kodhu kèng ghulâ bân ajunan. Kanjeng Nabi èparèksanè, "Mata sa'ah ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi ta' ajâwâb bâkto, tapè Kanjeng Nabi pas atanya ka badui sè atanya, "Wa masta'datta?" Apa parsiapanna kakè atanya kiamat? Èjâwâb, "Hubbullah wa hubbu rasulih." Cinta ka Allah bân dâ' ka ajunan. Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Dâri carèta ka'dinto nonjhu'aghi èlmona kiamat nèka Allah sè onèng, sampè' Kanjeng Nabi bhunten ta' pernah adhâbu tentang bâktona. Kèng alhamdulillah, rèng Indonesia bat-hebat. Tello kalè ngabâlâ bâktona kiamat. Indonesia nèka tello kalè kiamat buru ngetthok, Ka'. Taon 99 èkabâlâ kiamat buru. Marè taon 99, taon 2012. Tangghâl 12, bulân 12, kol 12 lèbât 12 kiamat. Sapa sè ngoca', Mama Loren, kiamatta burung Mama Lorenna matè. Terakhir rè'-bâri'eng 2020, tangghâl 15 Ramadan, teppa' ka arè Jum'at 2020, bhâkal bâdâ'â dukhon, bâdâ informasi polè bhâkal bâdâ'â gempa, bhâkal bâdâ'â lèndhu. Adhu, teppa' ka tangghâl 15 ongghu bulân Ramadan, è Bhângkalan tako' lèndhu. Orèng sè tèdung pas tèdung è lowar, tako' èkarempa'è romana. Ghulâ dâteng pangajiân tèdung ka dâlem kamar, alhamdulillah, lèndhu dhibi' sampè' sobbhu bân nè'-binè' dâlem. Jhâ' ghellâ' mon ta' tao. Jadi, kalau masalah kiamat gak bisa diprediksi, ta' ollè manossa nèka adhâbu bâktona kiamat. Kalau mau berbicara tentang kiamat, maka bânnè masalah bâktona, tandhâ. Mon tandhâna kiamat ollè. Napa tandhâna kiamat? Bânnya', Rasul menyatakan, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan." Kènga'è orèng padhika, nanti akan datang di akhir zaman. Lamon zaman nèka akhir, kiamat nèka para'. "Yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan." Tandhâ zaman nèka akhir, mon manossa lebur ka parkara lèma', loppa dâ' ka lèma' sè laèn. Ponapa sè partama? "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Lebur ka dhunnya, loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhèr. Lambâ' dân ghulâ ghi' kènè' taon 99. Ghulâ nèka kalahiran taon 90. Dhâddhi mangkèn omor 13 taonan ghi' sekitar. Dhâddhi ghi' ngodâ, ghu'-lagghu' ghi' renjang ghulâ ghi'. Soalla ghulâ ghellâ' kapan ombâr dâri mobil, pas ètegghu bi' bu-kembhu, "Kemma kèyaèna, rabu." Pas ngoca', "Eh, aslina nè'-kènè'." Jhâ' ghellâ', Bu'. Adâ' sè nè'-kènè' engko' karo orèng ngetthok, Bu'. Dhimèn nèka biyasa, nèka long-polong nèka akandhâ matè nèka biyasa, taon 99, Ka'. Ketika polong, dâ' remma, Lè', mon matè, yâ, koca'na bâdâ malaèkat Mungkar Nakir, ta' iyâ, Ka'? Engko' ghu pas siap. Dân ghulâ serrèng ngèdhing, along-polong nèka biyasa, sè èkakandhâ nèka kobhurân, sè èkakandhâ Yaumal Mahsyar, sè èkakandhâ naraka, nèka biyasa. Mangkèn ghulâ bân along-polong bân orèng nèka sè èkakandhâ mobil, roma, lako, bhâko. Termasuk sè ngoca' nèka. Apa artèna? Mangkèn nèka manossa terkadang kasennengngan dâ' kaodi'ân dhunnya sampè' makala jhâ' kaulâ sareng ajunan nèka bhâkal abâli dâ' ka Allah, bhâkal terros sè anyama matè. Terkadang ta' patè sadar, bânnè kèng ta' tao, Ka'. Tokang ka matè nèka kabbhi tokang, tapè ca'èpon ulama, "Adz-dzauq bil maut," aromasa ka matè nèka mangkèn sè bânnya' ta' andi'. Mon masalah tokang, tokang kabbhi, dimma kana' bâdâ rèng ta' matè. Kèng karo ghân bibir, ta' dâpa' ka atè. Sè pentèng nèka adz-dzauq bil maut, aromasa jhâ' matè. Bânnè karo kèng tokang, kabbhi tokang kèng ta' aromasa. Napa aromasa? Makè ta' noro' ngalamin abâ' nèka nyetrum, abâ' adhi-kadhi sè matè. Padâ bi' ngatèla orèng ngakan pao matta, onèng pao matta èngghi. Sampèyan mon nèngalè tatangghâ ngakan pao matta, makè ta' noro' ngakan, noro' ajhâilan, Ka'. Nèka nyamana aromasa, ta' noro' matè. Kèng mon bâdâ tatangghâ matè, abâ' sè èpèkkèr, "Ya Allah, matè engko', matè, matè." Mangkana orèng noro' mayyit, ngèrèng janazah, sè sonnat nèka bânnè adzikir, bânnè. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bânnè nèka sè sonnat. Aslus sunnah, orèng ngèrèng mayyit nèka nondhu', tafakkur, tadabbur, kèr-mèkkèr, jhâ' abâ' mangkèn sè noro' mayyit nèka percis bhâkal èosonga padâ bân mayyit mangkèn sè èosong nè. Tegghu' tanangnga, "Ya Allah, tang tanang ghu'-lagghu' asandhângkep, tang kopèng sè èberri' kapas, engko' sè èbundu', engko' sè èpandi'." Ghulâ bân sampèyan nèka nè, sè èosong, sè èbâ' ka dâlem kobhurân, ghulâ bân sampèyan nèka, lho, bânnè coma tatangghâ. Mèkkèr sanèka nèka sè sonnat, sambi nondhu', jhâ' meddhem tako' tapakpak. Dhâddhi sè sonnat sanèka, kèr-mèkkèr jhâ' abâ' padâ'â matè. Kèng mon kaulâ bân sampèyan noro' mayyit neng-enneng pas èkandhâi bi' kancana, "Sapa matè?" "Ka' Misrugi matè." "Eh, matè Ka' Misrugi." "Iyâ, koca'na bâri' ghi' entar ka lu'-ghulu'." "Ta' iyâ, bâri' jhâ' malemma ka binèna koca' mènta du kalè ghi' neng-anèng." Lha, kèng mon pas tèmbhâng adhâ-kandhâ sanèka, maka sareng ulama èpakon adzikkèr saos, ma'lè ta' sibuk akandhâ kalabân parkara laèn. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Song-osong orèng matè, sè ngosong pangastètè. Song-osong orèng matè, èbundu' labun sè potè. Arapa mè' cengngeng, Ka'? Arra tako' kabbhi, yâ. Dulat. Mandhâr bi' Allah. Kalabân aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâli ka Allah, bisa anambâi patako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lha, ca'èpon Kanjeng Nabi, tandhâna kiamat nanti akan muncul di akhir zaman. "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Lebur senneng ka dhunnya, sampè' loppa jhâ' bâdâ akhèrat. Lebur ka dhunnya nèka bhunten ta' kalèro, Ka'. Sè kalèro nèka mon loppa jhâ' abâ' kaulâ bân sampèyan bhâkal maso' ka akhèrat. Nèka sè ta' kèngèng. Sè nomer duwâ', "Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab." È akhèr zaman, bhâkal bânnya' manossa lebur ka arta, lebur ka pèssè. Èkaloppaè jhâ' pèssè, dhunnya, arta bhâkal èbitong è ajunan Ghustè. Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, pasoghi sampèyan. Jhâ' mon ta' soghi, sèra sè nyombhângnga masjid? Mon ta' soghi, sèra sè nyombhângnga madrasah? Mon ta' soghi, dâ' remma carana hajji bân umroh kaulâ bân sampèyan? Jhâ' jhâu. Kèng coma dhunnya sè èlong-polong kodhu kalabân cara halal. Mon ta' halal, sènga'. Anapa? È akhèrat nèka partanya'an sèttong kabbhi. Omorra è padâ emma. Ghi' kènè' alako apa? Kèng mon urusan arta nèka duwâ', min aina, dâri ka'dimma arta ka'dinto, wa fima anfaqta, bân è dâlem ponapa bi' sampèyan ènafakowaghi. Khusus dhunnya, duwâ' partanya'anna. Ollè dâri dimma, Ka'? Alako apa enjâ'? Ngala' dherrep apa enjâ'? Ollèna mabudhu' pèssè apa enjâ'? Mon mabudhu' ta' osa, mangkèn sè bânnya' makompoy è Bhângkalan. Bân èpaka' kamma ollèna? Nèka ètanya'aghi. Mangkana kaulâ ajunan ta' kalèro lebur ka dhunnya bân ka pèssè. Sè kalèro nèka mon pèssè nèka kaulâ bân ajunan ta' èbitong halal napa haram, nèka sè kalèro. Mandhâr kaulâ ajunan èpasalamet. Amin. "Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." Lebur ka roma è dhunnya, loppa jhâ' bhâkal andi' roma sè anyama kobhurân. Kaulâ bân sampèyan kan ta' toman aromasa jhâ' kobhurân nèka roma, ènggi? Ta' toman kaulâ bân sampèyan. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha." Lambâ' bi' engko' èlarang kakè entar ka kobhurân, ala fazuruha. Entar satèya entar. Anapa? Orèng entar ka kobhurân ka'dinto tadzkiratan lil maut. Bisa nga'-maènga' abâ', jhâ' abâ' nèka bhâkal matè. Entar ka kobhurân jhelling, Ka'. È dimma engko' ghu-lagghu, yâ, paèbun dâjâ, paèbun lao'. Ta' kèra burung kaulâ bân sampèyan. Sehingga ketika bâdâ ponapa sè berhubungan kalabân matè, abâ' nèka sè bhâkal matè. Maso' ka kamar tèdungnga kaulâ bân sampèyan, lampu èpatè'è, petteng kamar, tengrejjhât. "Ya Allah, enga' apa pettengnga kobhurân? Matè, ya Allah, matè, matè." Sè binè' pas ngoca', "Sè odi' jiyâ apana, Ka'?" Yâ, sanèka kaulâ bân sampèyan, mon sèttongnga èpatè, pas sèttongnga sè èodi'i. Yâ, èkaloppaè matèna. Lè, carana enga' jhâ' ka kobhurân nèka bhâkal ètempati kadhi napa? Bânnè ta' ollè abângon roma dhunnya, paperna. Karna tempat ka'dinto termaso' sala sèttong saratta atè untuk tennang ibadah dâ' ka Allah. Mon romana katoro' bi' èbhâjângnga kaulâ bân sampèyan ta' kèra khoso', ènggi napa ènggi? Mon labângnga tadâ' kaulâ bân sampèyan tèdung ta' kèra ngèddhâ. Paghântheng romana è dhunnya. Kèng jhâ' kaloppaè bâdâ roma è alam kobhur sè bhâkal ètempati bi' kaulâ ajunan. Torè bângon kobhurân. Kadhi napa carana? Èmellèaghi keramik? Bânnè. Ngalè bâgi' mangkèn, jhâ' ghâr-aghâr tako' dhi-budhi sè matè. Kadhi napa carana? Bâdâ tello' carana abângon roma kobhurân. Sè partama, ponapa? Kalabân bânnya' jâgâ tengnga malem. Bânnè ka tasè', bânnè. Abhâjâng tahajjud. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Mon bisa malem nèka jâgâ bhâjâng tahajjud. Anapa sabâb? Tahajjud ka'dinto nèra è kobhurân. Ta' bisa abhâjâng tahajjud, lesso ma' kè, polana ghulâ sèyang alako. Usaha'aghi sobbhu jâgâ pangadâ'ân. Dhâddhi masjid ghi' maca syair, "Ghâmpang kabhuju' napsu angkoro ing pepaese ghâpyare dunyo, iri lan meri sugihi tonggo, mulo atine peteng lan nisto." Lha nèka ghi' ta' sobbhu, mon bisa abhâjâng, abhâjâng. Umpama ta' bisa jâgâ neng sè'èran nèka, jâgâ sè budiyân polè pan masjid la atarhem. Shalatu wassalamu alaik ya basyiral huda, ya Rasulullah. Nèka ghi' ta' sobbhu, abhâjâng tahajjud nèka ghi' bisa. Shalatu wassalamu alaihi. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka ghi' ta' sobbhu. Dhâddhi sampèyan mon bisa jâgâ. Mon sampèyan jâgâ kaadâ', Bu', sè lakè' entarè. Ghurdhut sarongnga jâgâi, jâgâ, Ka', jâgâ, kowa. Insyaallah jâgâ ongghu. Tao apana sè jâgâ. Jhâ' mon kadhung jâgâ bânnè ngajhâk solat mènta asilat. Bânnè tahajjud, tahanyut marèna jâ. Dhâddhi sè partama, kobhurân nèka èbângon kalabân ponapa, Ka'? Kalabân jâgâ malem. Sè nomer duwâ', kalabân ponapa ca'èpon ulama? Kalabân sodako. Napa sodako? Dhâri dhunnya sè èkaandi' bi' kaulâ ajunan infakaghi dâ' ka jhâlânna Allah. Bâdâ pembangunan masjid, nyombhâng. Bâdâ pembangunan madrasah, nyombhâng. Orèng sèdhâ nèka ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è lem Al-Qur'an nèka adhâbu, "Jhâ' sakènga odi' polè, bânnè abhâjânga, bânnè hajjiyâ, bânnè apasa, asodakowa." "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Pangèran, jhâ' sakènga ghulâ odi' polè, jhâ' sakèng ghulâ ta' dhuli matè, jhâ' sakèng dân ghulâ ta' dhuli dâpa' ka ajhâl, fa asaddaqa, dhunnya bi' ghulâ èbâghiyâ kabbhi. Anapa? Dhunnya nèka ketika èsodakowaghi, ghulâ bân sampèyan matè, maka dhâri dhunnya sè èsedekkaaghi ka masjid, masjid ghânèka èangghuy ibadah, ta' bu-ambu ghânjhârân aghili. Kalabân asodako, kaulâ sareng ajunan nèka andi' tabungan amal, sè amal nèka ta' ghâ'-pegghâ', sè èsebbhuttaghi dâlem hadis kalabân shadaqatin jariyah. Napa shadaqatin jariyah? Al-mufassiril hadis anyata'aghi wakop. Kèng ca'èpon ulama ta' kodhu wakop, makè la bânnè wakop nyombhâng ka masjid 2.000, nyombhâng 5.000, ghânjhârânna salama obâng nèka èghuna'aghi bi' masjid. Masjid ta' èghibâ asolat, aghili ghânjhârânna ghâlem kobhur, mandhâr kaulâ ajunan ahli dhâddhi orèng sodako. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana nyombhâng, jhâ' rèngan ka masjid, pas ta' ngibâ pèssè. Mon la ka masjid, sampèyan nèka asadhiyâ, bi' bu-kembuk sadhiyâèn. Jhâ' tor kadhâng atanya ka sè binè', "Dâ' emma lè' pèssè 2.000 ro?" "Ghâbây napa, Ka'? Ghibâ ka masjid ajum'adhâ ko'." Ghu èberri' 2.000, jhâ' èberri' 500-an kerennengan. Kothak amal kapan ajhâlân pas èpasang, kalèntèr, samasjid atolè kabbhi. Nyangghu ghentèngnga bubung ghâgghâr, Ka'. Mè' pas cè' sarana manossa nèka. Èngghi napa èngghi? Sodako nèka pan èbâghi, ghânjhârânna aghili. Ta' kodhu bânnya', Ka', sodako nèka. Karna dhâbuna Nabi Sulaiman alaihissalam, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti." Paparèng sodako èokor ka kamampowanna orèng sè aberri'. Sampèyan ka masjid nyombhâng 2.000. Bâdâ menteri nyombhâng ka masjid 100 juta. Kamma bânnya', 2.000 bân 100 juta. Mon pèssèna bânnya'an 100 juta, kèng mon ghânjhârânna bisa saja bânnya'an sè 2.000. Anapa? Sampèyan majâr 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Du lembâr iyâ sè ngèbâghi 2.000. Dhâddhi saparo dhunnyana sè èbâghi dhing sampèyan. Sementara sè nyombhâng 100 juta, karèna pèssèna iyâ bâng ghi' karè 3 M. Onèng 3 M sampèyan, Ka'? Mon kabelli cendhul ngambâng padhikè rè. Dhâddhi pemberrian nèka ta' kodhu bânnya', èokor kamampowan. Dhâddhi sè 2.000 bisa saja bânnya'an bân sè 100 juta, karna paparèng èokor kalabân kamampowan orèng sè aberri'. Mangkana sampèyan mon aberri' ka masjid jhâ' nya'-bânnya', ghân 2.000 bhâi. Iyâ ghâbây dalil jiyâ. Oh, ghu-lagghu pas berri', ya, Tat. Nèka Kè Abdul Khaliq tinggal makè nèng dhiddhi' sè penting ikhlas. Mon menurut ghulâ lo' sanèka, dina makè ta' ikhlas sè penting bânnya'. Iyâ, mon 2.000 kabbhi, bilâ sè marè mennoran masjid, ko'? Ta' mon Pangèran aghâbây langngè' ta' osa biaya, Ka'. Innama amruhu bainal kafi wan nun. Pangèran urusanna antarana kaf bân nun. Ca'èpon surah Yasin. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Allah nè ta' rèpot ghâbây masjid, ghâbây langngè', langngè' kun, dhâddhiyâ kakè, fayakun, maka dhâddhi. Tasè', dhâddhiyâ bâ'ân, fayakun, maka dhâddhi. Talango, kun, dhâddhiyâ kakè, fayakun, maka dhâddhi. Allah mon abâi ghâbây, kun, fayakun, kun, fayakun, kun. Kè Abdul Khaliq ghâbây masjid, masjid, kun. Iyâ, pagghun. Mon ta' èsombhâng nya' macem-macem. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sodako. Kèng manossa nèka andi' tabi'at èman, Ka'. Padahal bi' Kanjeng Nabi la èkabâlâ, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta." Kènga'è orèng padhikè'. Sè asli dhunnyana sampèyan bânnè sè ècompo', bânnè sè èebbhâng, bânnè. Tapè ma qaddamta, sè èparèngaghi. Dhâddhi mon terro taowa sèra orèng sè palèng soghi è padhikè', bânnè sè mobilla bâllu', bânnè. Bânnè sè paraona sanga', bhunten. Bânnè sè pèssèna èebbhâng polowan juta, bânnè. Sèra sè palèng bânnya' asodako nèka sè palèng soghi. Ta' osa ngabâs tatangghâ, pèkkèr, engko' rè soghi apa enjâ'? Kènga'è, bânnya' napa enten asodako sampèyan? Sampèyan makè romana tingkat lèma', makè mobilla bâllu', kèng mon ta' asodako, mèskèn, karna sampèyan matè, bi' na' poto èrebbhu' dhunnyana. Sampèyan karo mèlo malaratta sè nyarè, ta' kèra mèlo. Sè kamma sè dhing sampèyan, sè èbâghi, Ka'. Karna sè èbâghi nèka sampè' ka akhèrat ngambâ'. Ngoca' è akhèrat, "Kuntu shaghiran fakabbartani." Engko' jâ lambâ' pèssè nè'-kènè', Ka', jâ' la nèng 50.000. Kèng marghâ bi' kakè èsadheka'aghi dhâddhi rajâ. "Wa kuntu faniyan fa abqaitani." Engko' 50.000 cè' ta' maso' ka kobhurân, apana polè ka akhèrat, marghâ èsadheka'aghi sampè' ka sowarghâ. Noro' dhâddhi sowarghâna sampèyan 50.000. Nyombhâng ka masjid. È Shiratal Mustaqim, orèng adhârâ', orèng nompa' sapè kurban, sampèyan sè nyombhâng ka masjid. Nompa' masjid bingkèngan. Neng-neng bun dimma? Apa ca'na paberri'è? Mon aberri' sajuta, neng-neng paimaman apolong bân ghulâ dhâggi'. Yâ Abdul Khaliq, kèyaè sè laèn, yâ. Mon sè nyombhâng 500.000 rowa, neng bun tengnga. Mon 100, nyandhâr è ghir labâng bun tèmor. Mon aberri' 20.000, neng-neng è pang-pang è lowar dinna' nèya. Mon sè ampo masangghân 2.000 rowa, neng dhâk-ondhâk bâ-bâbâ, yâ. Masjiddhâ mangkat, orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Apa ca'na ghellâ' lè ta' dhâng-peddhâng sè ampo aberri' 2.000, yâ. Bhunten, Ka', ta' kodhu bânnya', makè dhiddhi' sè pentèng sodako, ngghi. Nèka sè palèng pentèng. Orèng lambâ' nèka, bâ'-lambâ', Ka', rèng seppo lambâ', mangkana dhâddhi bhuju'. Lambâ' zaman laè pèssè tadâ', kèng atè lambâ'. Ngghi. Karèna jhuko' sèng malem ta' èabi', yâ bâghi ka jhâlâu, lè', lè' èkakan. Karèna tettel dâri mantan, karèna bâjit, karèna kolpang ta' èabi', bâghi ka jhârâjâ, yâ bâghi ka jhârâjâ. Sèng malem ta' èabi', ro. Mon mangkèn napa-napa polè kèng jhuko', napa-napa polè kèng tettel, bâjit, kolpang bâghi ka tatangghâ. Nasè' sèng malem ta' èabi', è kulkas bi' bun lao', jo. Ta' kèra pas èbâghi, padahal mangkèn zaman nèka makmor. Anapa? Mangkèn nèka bâdâ'ân makmor kèng atè sè laèp, Ka'. Ghulâ bân sampèyan ta' sadar jâ' bahwa kobhurân ka'dinto èbângon kalabân sodako. Sè aromasa sè sadar bisa long-polong sodako ghân dhi'-dhiddhi'. Nèka sè dhunnyana ghulâ bân sampèyan. Sampèyan andi' obâng 100.000, Ka'. 100.000 nèka pas èkala' 80.000 èsombhângngaghi ka madrasah, èsombhângngaghi ka pembangunan jalan, èsombhângngaghi ka masjid. 100 èkala' 80.000 èsombhângngaghi. Karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Lo' karè 20 pèssèna sampèyan, pagghun karè 80. Sè dhing sampèyan sè èbâghi, sè 20 sè èessang belum tentu dhing sampèyan. Sampèyan mandi èkèco' bi' binèna, ta' mèlo sampèyan. 20.000 èkabelli kocca, dhâddhi ghârbhâk kapan abit koccana, ngghi. Èkabelli roko', dhâddhi kokos. Èkabelli bakso, dhâddhi good morning. Good margut matoneng koneng. Sè kamma sè dhing sampèyan, sè èbâghi. Pasèra orèng sè palèng soghi, orèng sè palèng bânnya' asodako. Bânnè onto' ngabâs tatangghâ nèka, onto' ngabâs abâ'. Engko' rè soghi apa enjâ'? Bânnya' enjâ' tang sango? Kènga'è, Ka', napa bânnya' sampèyan asodako? Mon ghi' ta', mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli sodako. Ca'èpon ghi' bhuru, ta' kodhu bânnya', karna al-mu'ta bi qadril mu'ti. Ta' kodhu rajâ, mampu kènè', kènè', karna makè la kènè' nèka nilaiya rajâ ketika èokor ka kamampowanna ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Makè la bânnya' mon ta' ikhlas, makè la bânnya' mon kèng terro èalemma orèng, ta' dhâddhi kèya, Ka'. Nyombhâng ka masjid pas èomommaghi, sumbangan masjid kemarin 500.000, 500.000 dari Bapak Soleh. Pas è bâbâ bâdâ sè akoto', ta' ikhlas jâ, èkabâlâ nyamana Soleh, èko. Mon nyombhâng nyamana èkabâlâ jâ kèng terro èalemma orèng, èko. Sumbangan kedua 200.000 dari Bapak Ahmad. Ngoca' polè, ajâ, Ahmad nyamana, èko. Ajâ ta' ikhlas mon nyamana èkabâlâ, kèng terro èalema tatangghâ mon nyamana èkabâlâ, jâ. Sumbangan yang ketiga, 20.000 dari hamba Allah yang tidak mau disebut namanya. Lho, ajâ teppa', Cong, hamba Allah nyamana ta' èkabâlâ. Sè 20.000 ghi' bhuru, Jo, bhendher, jâ, Cong. Berarti ta' terro èalema orèng, jiyâ. Nyamana jâ ta' èkabâlâ. Ajiyâ kennèng tendhâ mon nga' jiyâ. Tao enjâ', Cong, sapa cangkaghi sè 20? Engko' ghi' bhuru, ro, Cong, sè lotto'an bân sè 500, Jo. Tèna makennèng cèddhâ' sè pentèng ikhlas, Ka'. Ngghi. Ongghuwân, otabâ sampèyan pabânnya' makè ta' ikhlas, ghu'-lagghu' la èkaloppaè dhibi' ikhlas kèya. Mangkana mon bisa pon ghi' bâdâ kasempadhân, orèng sè bâdâ è lem kobhur jhâ' sakènga ta' matè, asodako. Sementara ghulâ bân sampèyan ghi' odi' tor kadhâng èman. Èngghi napa ngghi? Mènè kanto ta' onèng ghulâ jhâ' bâdâ malamal ro' Girembong. Bâdâ malamal Girembong ghi ro' kantowan? Adâ' ghi. Kèng mon ro' daerah Sumenep ka bârâ', Mekkasân, Sampang nèka biyasa. Kasempadhân ghulâ bân sampèyan ta' bânnya', 2.000 bâgi 2.000, andi' 1.000 bâgi 1.000 jhâ' kapalangngaghi. Mè' nèka sè dhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ ajunan è ajunan Allah. Sè è compo' èdinggâllaghi, sè èebbâng èrebbhu' bi' na' poto, ghulâ bân sampèyan ta' kèra mèlo. Kèng sè èbâgi sabâgâi sodako, ka'dinto asli mornè dhing sampèyan sampè' ka ajunan Allah. Mangkana bangun kobhurân, sè partama kalabân solat malem, sè nomer duwâ' kalabân sodako, sè nomer tello' kobhurân nèka èbangun, kobhurân èpaperna, kobhurân èpaghântheng bitilawatil Qur'an, kalabân bânnya' maos Al-Qur'an. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Amin. Tapè alhamdulillah, mon orèng Madhurâ nèka ahli Al-Qur'an sadhâjâ. Rèng Madhurâ nèka napa-napa polè orèng nga' sampèyan ghus-bhâghus nèka. Makè bhâjingan mon rèng Madhurâ nèka pastè onèng maca Al-Qur'an. Amin, Allahumma. La bhâjingan sakalè, la orèng palèng bhudhu mon è Madhurâ, pastè onèng ngajhi Al-Qur'an. Mon ta' parcajâ, mon bâdâ hataman, onjhâng bhâjingan, jhâ' pas bherri'i Qur'an, ghu ta' palèng ghâncang mokka' dâ' iyâ. Tao apa èbâca apa enjâ'. Sè pentèng la. Rèng Madhurâ nèka palambâ' tradisina ngajhi, Ka'. Ngghi. Rèng Madhurâ nèka tradisina, kèng rèng Madhurâ nèka rèng lambâ' mon ngajhi korang anganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nèka sè è Madhurâ, korang anganga, akèkep ghâllu. Mon sè è Sorbhâjâ, talèmpas, anganga ghâllu. Waca kalu lillaki kan tata. Sè ka'emma sè bhendher, sè bhendher jhâ' terlalu anganga, jhâ' terlalu akèkep. Mangkana Imam Hafs, Imam Asim, imam kaulâ ajunan è dhâlem Al-Qur'an, orèng ngajhi Al-Qur'an nèka fathah sè seddheng nèka dhu ghârighi'. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Dhu ghârighi', kèng dhu ghârighi' sè lo' sènga' tabuwân. Mon sènga' èrowan makè dhu ghârighi' ya kan tata polè dhu kèra. Ngghi. Nèka ngajhi sè seddheng. Mangkana sakèng dhâri pènterra bhuju', sakèng dhâri pènterra bângaseppo kaulâ ajunan, orèng mon ngajhi è bulân Ramadan nèka kan ghânjhârânna cè' bânnya'. Karna ètèkel 1.000 kalè, per hurup ollè ghânjhârân 10, per 10 ètèkel 1.000. Dhâddhi ngajhi sèttong hurup 10.000, alif lam mim 30.000. Dhâddhi bi' ju'-bhuju' lambâ' polana ghânjhârân è bulân Ramadan nèka bânnya', nèka ngajhi bânnè jhung nya'-bânnya'an, tapè ngajhi jhung dhâr-bhendhârân. Karna makè la ngajhi bânnya' mon ta' bhendhâr ta' ollè ghânjhârân. Akhèrra bi' para ju'-bhuju' bân kèyaè seppo, orèng padhika nèka mon ngajhi bulân Ramadan, sèttong ngajhi 20 orèng nètènè. Ngghi. Arapa mè' èro tètènè, ma' lè teppa'. Dinah makè ta' patè bânnya' kor teppa' daripada bânnya' kèng ta' ollè ghânjhârân. Akhèrra sèttong ngajhi, 20 orèng èpanètènè pas ènyamaè darusan è ro' masjid. Ya ghulâ bân sampèyan ompama ngajhi kalèro, mon èsala'aghi kodhu endâ', meskipun sè nyala'aghi teppa' ka panakanna. Terro kadhâng polana sè nyala'aghi panakanna pas ta' ghellem ajâ. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala, tè. "Wasari'u ila maghfiratin." Bâ neng-enneng rapa colo' ngghi. Engko' jâ bâdâ è padhika 5 taon, cong, ngajhi lo' toman sala. Ya mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi, Ka'. Kè mon ngajhi bânnya' orèng kan ètemmo jâ' korang lanjhâng, jâ' korang ngengngeng, jâ' korang ngabukka', èngghi. Kèng coman sènga', ngajhi Ramadan nèka mangkè la ghânjhârânna bânnya', Ka'. Jhâ' sampè' takalèro. Ghulâ ri'-bâri'eng toman sèttong kaonjhângan ka sèttong tempat ghi' è bulân Ramadan, molaè dhâri pangajiyân kol 2 malem pagghun ngajhi. Dhâddhi Ramadan nèka makè la ngajhi parlo ghânjhârân bânnya', jhâ' sampè' tasywis, jhâ' sampè' aganggu ka orèng tèdung. Karna makè la ngajhi, mon aganggu ka orèng tèdung, hokomma haram. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna nèka lho. Agangguna nèka sè haram. Dhâddhi mon ngajhi bulân Ramadan, jhâ' lem-malem, tèngghu jhâm. Mon la pokol 12 kabâlâ, kol 12 kana' arapa tè? Abâ kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12 tè. Tèngghu kol 12, ghu ta' bâktona jhârum lanjhâng nompa' percis è attassa jhârum pandâ'. Ta' ènggi? Dhâddhi mon la kol 12 makè ngajhi pa' sanyekka, mik attas patè'è, mik bâbâ odi'. Enjâ' teppa' karè ngapa dinna' dimè paham. Jelas, ènggi? Jelas? Ngajhi. Kobhurân nèka èbângon kalabân ponapa, Ka'? Itu. Makè satos apal kabbhi mon, ya. Hitung, dua, dua. Oh, teppa' karè Hongkong pesantren, ya. Sèttong kobhurân nèka èpaperrèna kalabân bhâjâng ma. Sè nomer duwâ', kobhurân èpaperrèna kalabân soda. Sè nomer tello', bitilawatil Qur'an. Kadhi napa carana abiyasa'aghi ngajhi? Qur'anna pasemma'. Ghulâ bân sampèyan ta' ngajhi bânnè kèng nakal aslina, kèng Qur'anna polana tadâ'. Sè èkasandhing HP, mangkana pan marè abhâjâng langsung HP sè èbukka'. È ka'emma sajâdâ èampar, è langghâr, bâdâ mosolla, bâdâ kamar untuk pabhâjângan. È ka'emma sajâdâ èampar, berri'i katthok, Ka'. Mon ta' andi' katthok, berri' bâddhâna sarimi, pas Qur'anna sabâ'. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ ngajhi ghâllu. Paham, Bu'? Ghulâ bân sampèyan ta' ngajhi nèka bânnè kèng ènthèng, bânnè. Kèng Qur'anna polana tadâ', dhâddhi ta' enga'. Dhâddhi ghân dhâggi' asar, pan abhâjângnga sampèyan. Jhâ' èntar abhâjâng, nyarè katthok ghâllu, nyarè bâddhâna sarimi mon ta' andi' katthok, sabâ' kennengnganna èdhi'eng rukuna, pas berri'i Qur'an. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ ngajhi ghâllu. Umpama sengka, umpama aghâr, jhâ' nya'-bânnya', ngajhi ghân dhiddhi' ta' pa-apa. Karna khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Saghus-bhâghussa kalakowan nèka sè èkalako ros-terrosan, meskipun ghân dhi'-dhiddhi'. Ngajhi ghân dhi'-dhiddhi' kèng bân marè abhâjâng ngajhi, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ngajhi ghân sajus kèng ta' ngajhi kèya. Jelas. Mangkana ghân dhâggi' bu-kembhu ka'-kaka', molaè dhâri kanto mon bisa, è ka'emma sajâdâ nyampar, berri'i tempat sè tèngghi, Qur'anna sabâ'. Bân marè abhâjâng, jhâ' èntar jâgâ, Ka', mon ta' dâgâ ngajhi. Pala aghâr, ngajhi ghân dhiddhi'. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Shadaqallahul adzim. Abâ' ongghuwân, rè, Bu', ongghuwân. Ta' napa, Ka', ta' napa. Ètèmbhâng ta' ngajhi sakalè. Bâ ghulâ bân sampèyan kan ta' toman mèkkèr sanèka. Mèkkèrra mon ngajhi kodhu ghân satengnga juz, mèkkèrra mon ngajhi sajuz. Mangkana pas sengka. Ta' kodhu bânnya'. Sè pentèng ètthok bân marè abhâjâng, marè dhuhur ngajhi nèka, marè asar bukka' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Shadaqallahul adzim. Marè maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Illa tadzkiratan liman yakhsha. Insyaallah kompoyya pètto' hatam tohana jâ, Ka'. Ètèmbhâng ta' ngajhi sakalè. Cara kadhi ka'dinto sè palèng saè. Ongghuwân nèka bânnè aghâjâ' nèka. Yâ dâ'-adâ' dâ'-pandâ'ân dâpa' ka tengnga dhâggi' mangkaman kan jân lanjhâng. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Kan la lanjhâng makè saayat. Totop, lanjut dhâggi' polè marè asar. Mangkana sampèyan palèman dhâri ka'dinto. Pong tempona enga', sarè Qur'an è tas lumari ro, Ka'. Bâri'-bâri' karo ghâbây panyabâ'âng pèssè tako' ètemmo binèna ro. Ambuwâghi haram hokomma nyabâ' pèssè è dâlem Qur'an, yâ. Tèngghu neng kètab I'anatut Thalibin. Kala' Qur'anna, sabâ' è adâ'eng tempatta sajâdâna èampar. È ka'emma sajâdâ èampar. Berri'i katthok, berri'i kennengngan sè tèngghi. Nyarè kardus sasarimi padâ ta' andi' katthok. Sabâ' Qur'anna. Mon marè abhâjâng, jhâ' èntar nyèmpang ghâllu mon ta' dâgâi bukka' Qur'anna ngècèr. Toro' dhâri Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Shadaqallah. Marè, Ka'. Iyâ, Lè', ca'na Ustad èro jhâ' bit-abit ghellâ'. Iyâ, mon sempat paabit, paabit. Umpama sengka maghi ghân dhiddhi' ta' napa. Sè pentèng bisa èkalako ros-terrosan. Samoghâ ka'dinto dhâddhi ennor kobhurân kaulâ ajunan. Amin. Allahumma. Kèng makè amin mon ta' ngajhi parcoma. Mandhâr bisa'a ngajhi marèna, amin. Iyâ, mon karo amin sè ngajhi, tapè pagghun ta' ngajhi. Mandhâr bisa'a ngajhi, Ka'. Amin. Amin. È akhèr zaman, manossa nèka lebur ka dhunnya, loppa jhâ' bâdâ alam akhèrat. Lebur ka pèssè, loppa jhâ' bhâkal èbitong. Bhunten, Ka'. Nèka bânnè diskriminasi ka rèng soghi, bhunten. Ghulâ ngoca' lebur ka dhunnya, lebur ka pèssè, loppa jhâ' bâdâ hisab, bânnè kodhu mèskèn sampèyan, bhunten. Kèng orèng nèka lakar è akhèrat antara orèng soghi bân orèng mèskèn, ghâlluwân orèng mèskèn maso' sowarghâ. Kacèk 500 taon. Ana mè' 500 taon, karna "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè è dhunnya padâ bân 1000 arè è akhèrat. Dhâddhi kacèk satengnga arè antara orèng soghi bân orèng mèskèn maso' sowarghâ. Kacèk satengnga arè, karna è akhèrat kacèk 500 taon. Arapa mè' ghâlluwân sè mèskèn? Sè èbitongnga tadâ'. Pan lèbât, apa sè èghibâ tè? Nyapa ta' bâ-ngèbâ ko'? Andi' sandal lambâ', andi' jâ salajâ. Nemmo dimma? Nemmo ghir tasè' èangghuy. Kaossa jhuwa, yâ jâ' èberri' tatangghâ ko'. Apa sè èbitong? Lèbât-lèbât mennang. Apa sè èbitong mon ta' andi' sakalè? Mon rèng soghi èbitong kabbhi, Ka'. Kèng coman, orèng nèka mon kèng dâ-padâ maso' sowarghâ, ta' osa è dhunnya, Ka'. Ta' osa è akhèrat, è dhunnya bhâi. Orèng dâteng dâri Malaysia ka Madhurâ, neng migrasi, nèka antara sè ta' bâ-ngèbâ bân sè bâ-ngèbâ, kamma abit prosessa? Abitan sè bâ-ngèbâ. Mon sè ta' bâ-ngèbâ, ta' èproses. Apa jâ' ta' bâ-ngèbâ? Ètegghu sandal ta' sandalan. Ètegghu kalambhina bâng-lobâng lho. Kèra dhuli kalowar malah. Sè soghi jâ' rèng enteng-nenteng, ètotta' kabbhi imigrasi. Ètegghu èbitong ollè dimma, untuk apa, ding sapa, èpadâmma'a. Kèng coman mon dâ-padâ salamet, antara sè ta' bâ-ngèbâ bân sè bâ-ngèbâ pan dâpa' ka sowarghâ. È dhunnya saos, dâri migrasi, orèng dâteng dâri Malaysia, antara sè bâ-ngèbâ bân sè ta' bâ-ngèbâ pan dâpa' ka roma kamma nyaman? Nyamanan sè bâ-ngèbâ, kor dhunnyana ghibâ, pasoghi, kor ghibâ ka akhèrat, Ka'. Pabânnya' pèssèna, kor jâ' dina è dhunnya, ghibâ ka akhèrat. Carana, sodâkowaghi. Jâ' bâghi kabbhi, jâ' lagghu' ghi' odi'â ghulâ bân sampèyan. Kèng mon andi' kasempadhân asodâko, asodâko. Jelas? Mandhâr bisa èamallaghi. Mon karo amin, mon ta' aberri' padâ, Ka'. Mandhâr. Yâ èngghi, pola bi' Allah pas ètarèma. Pon. Tanda akhir zaman, kata Rasulullah. Bagaimana? Cinta kehidupan dunia, lupa akhirat. Lebur ka arta, lebur. Tapè loppa ka hisab. Lebur dâ' ka roma, loppa dâ' ka kobhurân. Carana ta' loppa ka kobhurân, tello' ghi' bhuru kalako. Ponapa sè èkalako? Jâgâ malem. Sè nomer duwâ', sodâko. Sè nomer tello', pa-ahli maca Al-Qur'an. Nèka berarti sampèyan maperna kobhurrâ sampèyan sè bhâkal ètempati bingkèngan. Sè nomer empa' ca'èpon Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal makhluq wa yansaunal khaliq." È akhèr zaman bânnya' manossa lebur ka makhluk ka Allah, sampè' loppa dâ' ka sè aghâbây makhluk. Adhu, mon la osom mano', mano' kabbhi. Ghi' kol 7 mano' la mandi pèttong kalè. Orèngnga ghi' ta' mandi sakalè. Kapan pokol 9 pas ghântengan mano' bân orèngnga. Èngghi napa èngghi? Lebur ka sapè, lebur ka binè, lebur ka lakè bânnè ta' ollè. Kèng marghâna lebur dâ' ka makhluk sènga' Pangèran jhâ' kaloppaè. Mon la bâktona adzan, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah." Sabâ' mano'ong, sabâ' sapèdana, sabâ' mobilla, abhâjâng dhimèn. Jelas? Lebbi-lebbi bhâjâng nèka ibadah sè ta' bisa dhingghâl, Ka'. Tong-sèttongnga ibadah sè ta' bisa dhingghâl nèka coma bhâjâng. Ibadah sè laèn kennèng dhingghâl, Ka'. Pasa, sampèyan sakè', iyâ jhâ' apasa, Ka'. Apasa ghu'-lagghu' kapan bârâs. È bulân pasa, sampèyan ta' bisa apasa. Arapa? Towa, ta' kowat. Iyâ jhâ' apasa è bulân pasa. Apasa bulân Syawal. Jhân ta' kowat, jhâ' jhân towa. Maka dâlem bab masalah towa nèka, sè wajib bânnè apasa, wajib majâr emmot. Èngghi? Majâr emmot, pola andi' ponakan nyamana Emmot, bâgi ka kobâlâ. Pola andi'. Bânnè, Ka', emmot nèka bherrâs. Hajji, enga' mangkèn, ta' bisa, ta' bisa mangkat bi' corona. Otabâ makè corona tadâ', jhâ' pèssèna la tadâ', èghâbây jembatan. Iyâ, jhâ' mangkat ta' wajib, ibadah kennèng dhingghâl sè laèn. Bhâjâng ta' bisa, Ka'. Bhâjâng nèka tong-sèttong ibadah ta' nèng dhingghâl. Mangkana, è dâlem bab masalah kaidah fikih èdhâbuwâghi, "Idza ittasa'a dhaqa, idza dhaqa ittasa'a." Hokom nèka ketika bhâdhân kabâdâ'ân sehat, hokomma èpaberrâ'. Kèng mon bhâdhân nèka dâlem kabâdâ'ân ta' saè, hokomma èpakènè'. Kaulâ bân sampèyan wajib abhâjâng, kèng ta' nèng dhingghâl mon bhâjâng ta' padâ bân ibadah sè laèn. Ta' bisa abhâjâng manjheng ghulâ, Tad, ghulâ kolesterol, asam urat, kencing manis, kencing accèn, kencing paka', kencing cèlo' kabbhi bân. Pola ta' bisa abhâjâng manjheng, bhâjâng toju'. Carana? Toju' ka korsè nga' nèka nè. Kèng jhâ' dhep tèmor, dhep bârâ'. Carana aruku', cèthak ngendhâ'. Carana asojud, pangendhâ'ân dhiddhi'. Jhâ' padâ pa' ka bâbâ, abhâlingkang marèna rèng. Ta' bisa bhâjâng manjheng, bânnè ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl manjheng. Ta' bisa bhâjâng toju', bi' dun-budun rèya ta' bisa. Bhâjâng tèdung, cèthak bâdâ è dâjâ, soko bâdâ è bun lao'. Carana asojud, carana aruku', cèthak è pangendhâ', sojud, cèthak pamèrèngan dhiddhi'. Aolo dâjâ, mèrèng dâbbârâ. Ta' bisa abhâjâng mèrèng, shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang. Saratan, lo' bisa mèrèng, abhâjâng aghentang. Cèthak bâdâ è tèmor, soko bâdâ è bârâ'. Madhep kiblat sokona, èbhântalè cèthakka è bun tèmor. Ngghi? Kèng sampèyan, Bu', mon abhâjângnga aghentang, amit ka sè lakè' ghâllu. "Ka', sè aghentang rèng ko' kèng abhâjângnga, Ka'." Apa bânnè tako' nyangghu ngajhâk maèn pal-kapalan, pas iyâ, burung bhâjângnga dhâggi'. Karna mon ghulâ bân sampèyan tako' ta' padâ bi' imanna Ghustè Kanjeng Nabi. Mon imanna Ghustè Kanjeng Nabi, bhunten, Kanjeng Nabi nèka andi' rajhi, Sayyidatuna Aisyah. Palèng ngodâ nèka, mangkana abâk manja. Tengnga malem Kanjeng Nabi mon abhâjâng tahajjud, Siti Aisyah nè pas aghentang è adâ'na. Kanjeng Nabi jhâ' imanna kowat, Ka', ta' ponapa, ngallè abhâjâng polè, èghentangè è adâ'na polè. Kanjeng Nabi ngallè abhâjâng. Bâ mon teppa' ka Kholil Yasin. Kol 2 malem dâteng dâri pangajiân, abhâjângnga tahajjud, pas nè'-binè' pas aghentang è adâ'na. Iyâ adâ' rukuk langsung asojud ka bâbâ, dâ'. Ta' bisa abhâjâng aghentang. Shalla kaifa amkan. Kalabân kabâdâ'ân dâ' remma bhâi, melkot padâ. Tan, najjhis rè, Tan. Akemmè ngangghuy sellang, najjhis kabbhi, ta' bisa audhu', ta' bisa mandi. Tinggal ta' osa audhu', Ka'. Shalla faqidut tahurain, abhâjâng li hurmatil waqti. Nèka mon bhâjâng, ta' ollè tinggal dâlem kabâdâ'ân napa'a saos. Lah, dâ' remma essa abhâjâng dâ' iyâ, abhâjâng ta' andi' udhu', jâ. Mon bârâs budiyân kodho'è. Iyâ, mon naghin kodho'è kan padâ bân sè ta' abhâjâng. Enten, Ka'. Karna mon sampèyan pas matè dâri sakè' nè sampèyan ta' andi' otang bhâjâng. Mon bârâs kodho'è, pas terros matè, bhâjângnga nèka ètarèma sè ta' ngangghuy wudhu' nè, ta' andi' otang bhâjâng. Nèka sakèng hebatta. Ta' bisa abhâjâng kalabân bhâdhân, kèng bisa akèdhep. Shalla bil isyarah, abhâjâng kalabân kèdhebbhâ tèngal. Takbirra kèdhep, ruku'na kèdhep, sojudda kèdhep. Tat, nèka ta' bisa akèdhep, meddhem lè tello arè cè' sarana la'na, Tat. Shalla bil qalbi, abhâjâng bâ' è atè, Ka'. Sakèng dâri pentingnga bhâjâng, ta' bisa kalabân tèngal, atè sè abhâjâng. Ngangghuy kalabân atè. Tat, arè atèna la ta' akrettek, Tat. Aollè duwâ arè, Tat. Mon atèna ta' akrettek, tèmès narè konè'è. Ajiyâ matè. La jhâ' rowa abhâjâng, pabhâjângngaghi. Mangkana dhâbuna Kè Badwi, Bu Nangka, "Jhâ' sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma'. Torè lakonè jhâ' korangè kodhu ghenna'. Sadhâjâ kalowarga eppa' embu' bân ana', jhâ' sampè' ènthèng bân sèyang bân malem paènga'. Mon sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', awas dhing pon matè, dhu, sènga', sènga', sènga'. Olar kala ghâ' sangghâr kabbhi bhâkal nyengnga'. Mungkar Nakir nokol sèdhâna ta' nga'-onga'." Ara mè' ghetton, Ka'? Mè' cengngeng sampèyan. Tako' ènggi. Buru ka tèmor mon tako', Ka'. Mayu ghulâ pas buruwâ kèya. Torè pas marè pangajiân, yâ. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè bisa ajâgâ solat. Amin. Amin. Allahumma. Sehingga kaulâ ajunan salamet. Amin. Sè nomer lèma', sè terakhir, akhir zaman, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah." Lebur lako maksiat, atobhât. Sè bahaya nèka bânnè masalah lebur ka maksiat. Lebur ka maksiat nèka manusiawi, Ka'. Bânnè karo sampèyan makè la kèyaè lebur ka maksiat. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatil jannah bil makarih, wa khuffatin nar bis syahwah." Lan-jhâlân ka sowarghâ, sengka orèng rè, Ka', ènggi. Lan-jhâlân ka naraka, lebur. Padâ makè sè neggu' mik rè. Mon ngatella' rèng binè' pas kalambhiyânna radhâng, ta' akèdhep. Apana polè pas kalambhiyân kettat. Apana polè sè kalambhiyân kettat pas orèng sè ngangghuy bâk sè molempo. Adhu, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Kaulâ toman sepèdaan è Bhângkalan pas èsalèp bi' sepèda Vixion aghunci' rèng binè' bâk sè molempo, calana'an kettat, kalambhiyân kettat, ghâlânon sè lebbârrâ nyeddhul ka tengnga'anna. Kaulâ sepèdaan bâdâ è budina pas rèpot, dâ' emma' engko' rè. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddhem mèkènèng tabra' bengkong jiyâ marè. Kèr-pèkkèr ghulâ pola jhâ' nyalèpa ka adâ'â dhi. Èpèkkèr polè, èman mubazir karè bâdâ. Lebur ka ma'siyat sèra abâ lebur, ka to'at sengka. Abhâjâng sonnat, bhâjâng tarawih samalem 20 raka'at, sengka ta' sengka? Nèka manusiawi, Ka'. Èngghi, kèng kodhu obâ, kodhu jâ-kajâ. Sapa sè ta' sengka abhâjâng tarawih? Bi-lebbi, pas imamma èpalanjhâng, pas ngala' lagu Mekka'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya, èko." Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Sènga', sampèyan mon ngimami è antarana orèng bânnya', falyukhaffif, paènthèng. Mon ngimami bhâjâng, jhâ' bit-abit. Bâdâ orèng binè' ngandung sè makmum, jhâ', mon manjheng abit kè' tengnga. Ngghi? Bâdâ orèng lakè' ta' ngandung kèng asam urat, kolesterolla tèngghi. Dhâddhi, mon sampè' manjheng abit ta' kowat, mangkana mon abhâjâng, falyukhaffif, paènthèng. Paènthèng, Ka', bânnè paghâncang. Èpaghâncang kalèro kèya. Kaulâ mangghi è Facebook ri'-bâri'. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Enjâ' malaèkat pas atanya ka sèttongnga, "Dâ' remma kè ètolès rèya èko?" Malaèkat sèttongnga nyambit, "Tapokaghi ka colo' marè jiyâ èko." Dhâddhi abhâjâng abit ghâllu nèka ta' saè, ghâncang ghâllu nèka ta' essa. Ngghi. Dheng-seddheng. Ngghi. Bi-lebbi tarawih la, ya ngghi la enga'. Padike nè kan maca juz 30 rowa. Jhâ' terro kadhâng bâdâ rèng abhâjâng, amolaè maghrib, pas langsung pas ngajhât sorat An-Naml sè èbâca. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatu ya ayyuhan naml, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Maghrib langsung maca nèka, enjâ' marè abhâjâng emba pas nyelèkè' ka imam. Ah, Cong, sorat apa ghi' buru rowa, Cong? An-Naml, Bah. Apa artèna, Cong? Bilis. Oh, bilis, Cong, yâ. Dhâggi' Isa maca apa kakè, Cong? Isa dhâggi' engko' maca'a Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sorat Al-Fil, Bah. Apa artèna Al-Fil, jâ, Cong? Al-Fil, jâ, artèna ghâjâ, Bah. Ètemmo jâ' artèna ghâjâ emba pas nyarè sandal, pas maceccheng è masjid ka tèmor. Dâ' emma, Bah? Dina, Cong, Isa abhâjâng è bengko bhâi engko'. Arapa, Bah? Lah, bilis jâ ghi' buru 2 jam, Cong. Mon pas ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' kèra marè. Karna jhâ' bit-abit. Ngghi. Yâ jhâ' cang-ghâncang. Ghâncang ta' essa. Kanjeng Nabi toman mangghi rèng abhâjâng ghâncang. Nèngalè kalabân panèngalè dhibi'. Kanjeng Nabi pas asompa, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, lau mata hadza, mata ala ghairi millati Muhammadin." Demi Zat sè ngotos engko' kalabân bhendher, orèng sè abhâjâng ghâncang rè mon matè bhâjângnga, ta' èobâ pagghun ghâncang, matè ta' kèra ngèbâ aghâma Islam. Abhâjâng ghâncang ghâllu, èkawaris matè kafir. Abâ'na polè ta' abhâjâng sakalè. Mandhâr salameddhâ. Amin. Amin. Pon, abâli ka adâ' polè. Dalam ilmu Allah, yang pertama, ilmu sa'ah, ilmuna kiamat. Ta' ollè akandhâ kiamat. Kèng mon dhâ-tandhâna kiamat ollè kabâlâ. Napa tandhâna kiamat? Lebur ka dhunnya, loppa akhèrat. Lebur ka roma, loppa kobhurân. Lebur ka pèssè, loppa ka hisab. Lebur ka makhlok, loppa ka Allah. Lebur maksiat, loppa atobhât. Bânnè ta' ollè lebur ka maksiat. Lebur ka maksiat nèka tabi'at manossa, tapè atobhât, tè. Abâli ka Allah. Bânnè ta' ollè sengka ibâdâ, tabi'at, tapè kodhu jâ-kajâ perrangin. Alako dhusa, abâli. Orèng sè palèng bhâghus nèka bânnè sè ta' toman alako dhusa, tapè sè pandhusa nèka atobhât. Mangkana, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Ghus-bhâghussa manossa nèka bânnè sè ta' andi' dhusa, polana tadâ', tapè sè palèng bhâghus ketika dhusa nèka atobhât. Ta' osa cang kètab, makè cang lagu adâ' orèng sè ta' andi' dhusa. Mangkana, begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Komo' è masjid, toron di masjid sandal ngèco' sè ghântengan. Can malaèkat jhâ' teppo ka colong bhâi rèya èko. Colong istighfar sokona ngèco', sanèka manossa nè. Mangkana, bânnè ta' ollè sala, tapè kodhu atobhât. Kiamat, èlmona Allah. "Wa yunazzilul ghais," sè matoron ojhân èlmona Allah. Sè nomer tello', "Wa ya'lamu ma fil arham," sè onèng mas'ala kandungan bân ana' nèka coma Ghustè Allah. Dhâddhi mangkèn ghulâ pidato la sajjhâm ghi' ta' dâpa' ka bab masalah akèko. Dhâddhi mangkèn ghi' namba'a 2 jhâm aghi', siap ngajhi kèra-kèra? Siap toju' sampè' 2 jhâm? Ngajhi sampè' pokol 5 jhâ' aghuliyân? Toju' sampè' pokol 5 ta' lesso? Toju' jhâ' aghuliyân, tè ghulâ torona molèya ka adâ' èngghi. Wala ta' alajjhâna sampèyan jiyâ. Nyangghu ta' jhâu ngara. Mangkat kol 9, mangkèn nèka dhâggi' dâri Rampènang dân kaulâ. Langsung molè ka roma kèdhi'. Dâpa' kol bârâmpa, kol 2 ka roma, Ka'. Lagghu ghi' lagghu berangkat polè pokol 7. Ghu' malem, dâpa' ka roma kol 2 polè. Bân arè berangkat ghi' lagghu molè kol 2 malem. Sampè' ana' ghulâ è roma nèka abit sè andi'â alè', Ka'. Ta' èbâghi molè. Ya bisa ghulâ pidato abit ta' molè dâri kanto, sè pentèng. Siap, ya, kok. Sè rassa dhu siap, ghi, bhurâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi pottra ka'dinto paparèngnga Allah. Mangkana alhamdulillah, mangkèn Mas Rasuli sareng Mbak Sumia, sèra? Sareng Mbak Susmiati, sareng Allah èparèngè ana', saamponna èparèngè ana', èbâdâ'aghi sè nyamana walimah, pesta, sebagai bentuk syukur dâ' ka Allah. Insyaallah, ketika èsyukuri ana' nèka bhâkal dhâddhi na' poto sè saè. Aliyah farratul jannah, ketika ampon èsyukuri sebagai bentuk keberadaannya paparèng dâri Allah, insyaallah èpadhâddhi na' poto sè solihah nèka. Amin. Bânnè karo Mbak Aulia tok, sadhâjâ pottra kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi na' poto sè soleh, solehah. Amin. Anapa sebab? Kanjeng Nabi adhâbu, orèng bhunga nèka saratta antakuna, ayyakuna auladuhu abrara. Andi' na' poto, pas na' potona bhâghus. Orèng mon ana' nèka bhâghus, kaulâ bân sampèyan bhâkal bhunga. Bhunga ta' bhunga? Èkon Kè Kholik, pottrana sampèyan bintang pelajar, bintang tauladan, sè èpanggil kaadâ' bânnè kèyaè, sampèyan kepada kedua orang tuanya diharap menemani ke atas pentas. Padahal rèng towana ta' toman ngajhâri alif lèka. Kèng mon ana' nèka bhâghus, rèng towa sè èpabhâghus kaadâ'. Èngghi napa èngghi? Ollè piala, dâpa' ka romana sakèng dâri èman tako' potong, èkellonè sè tèdung pialana. Kèyaèna mon pas sampè' otangan pialana, haram mèkkèr otangnga pan marèna acara jâ karo. Kaulâ bân sampèyan mon andi' ana' bhâghus, ta' osa bintang pelajar, Ka'. Ta' osa bintang santri. Kèng andi' ana' mennang lomba juara tung è madrasah. Embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Entar ka jhâlâ, "Alhamdulillah, tang ana' juara tung, kana'." Entar ka jhâlâ, "Tang ana' mennang ollè piala." Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget. Tatangghâ ta' bettah acabis ka Kè Kholik. "Iyâ, Kèyaè, ana' bhungana lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara sèttong." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Ta' lakar sanèka, ana' nèka mon ana' nèka è dhunnya langkong-langkong è ajunan Allah. Bânnya' rèng towa calaka, bânnya' rèng towa bânnya' dhusa, bânnya' rèng towa ta' andi' ghânjhârân, matè ta' andi' sango. Kèng mon andi' ana' kadhi mangkèn, pas ana'na saè, mè' saè, lambâ' èsalameddhin, akhèrra bi' Allah èpasaè ana'na. Kèng mon ana'na saè, makè matè ghibâ dhusa, dhusana sampèyan èpatadâ' bi' na' poto. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya, laulal ahya lahalakatil amwat." Sabâgiyân tang ommat jâ bâdâ matè ngèbâ dhusa, dhusana padâ bân ghunong, tapè ketika kalowar dâri alam barzakh, dhusana tadâ' sakalè. Ka' kamma mè' tadâ'? Bidu'ail ahya, gara-gara andi' ana' odi' bi' ana'na èdu'aaghi. Pabânnya'è dhusana sampèyan, kèng mon ana'na saè, èpaghemmet dhusana gara-gara bidu'ana na' poto. Torè du'aaghi Mbak Alia sareng Allah mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto sè solihat. Amin. Sè macellep ka rèng seppo, molaè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bânnè coma Mbak Alia, sadhâjâ pottra-pottra kaulâ ajunan, samoghâ saka'dinto jhughân bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong èngghi. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang? Iyâ, ngonjhâng polè. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an murni ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ bhâsa sè mungkin ta' padâ, mungkin ta' pantes. Kaulâ nèka rèng Bhângkalan, bun bârâ'na Madhurâ, sampèyan bun tèmorra Madhurâ. Tako' ca'na rèng Bhângkalan la pantes, ca'na sampèyan ta' pantes. Tako' ca'na kaulâ la lemmes, ca'na sampèyan kasar. Tako' ca'na kaulâ la teppa', ca'na sampèyan lopot. Sapora'aghi. Buk, adhu, aèlang kabbhi, embu kadâ', embu kadâ'. Meskipun sakonè' sè èpadâpa', samoghâ bisa èghi'-ghighi' bân bisa èamallaghi. Nyo'on sapora, mandhâr tapangghi neng kasempadhân sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Keluarga besar dari Bapak Suyo Wiyono, ngghi. Sareng keluarga besar Kè Haji Nur Kholis, Ibu Rusni, Pak Rasuli, sareng Mbak Susmiati, biaya sè èpakalowar mangkèn nèka bânnya'. Tapè karna ka'dinto merupakan bentuk ibadah, mandhâr bi' Allah èghântè'ana kalabân sè lebbi bânnya' bân sè langkong saè. Ajunan, Jaguar, Sonar, bân sadhâjâ sè hadir, para tatangghâ, bânnè kèng ta' sengka, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' ngantok, kèng dhemmi nyamporna'aghi acara dâri keluarga besar è ka'dinto. Ajunan rabu adântè' molaè ghellâ', molaè dâri kol 12 sampè' nèka asar langkong. Sampèyan kèng jhâ-ngajhâ dhemmi nyampornaaghi acarana tarètan sè è ka'dinto. Maka rabuna ajunan èdu'aaghina, mandhâr ajunan sè hadir lanjhângnga omor sè barokah. Èparèngana bhâdhân bârâs jasmani bân rohani. Ajunan sè hadir mandhâr èpaghâmpanga rejhekkèna untuk salat ibadah. Ajunan sè hadir mandhâr ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Ajunan sè hadir mandhâr ta' sèdhâ'â kacobâli asango la ilaha illallah. Bân mandhâr apolong polè bingkèngan è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kè Holik. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين وجميع ذرياتنا، وخصوصا أليا فرة الجنة، وإلى جميع ذرياتنا. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، ولا تضرهم، وارزقنا برهم في الدنيا يا الله. اللهم صور أليا فرة الجنة صورة حسنة جميلة، وثبت قلبها إيمانا بك وبرسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلها سعيدا في الدنيا، ولا تجعلها غيبا وكذيبا، ولا تجعلها غيبة وكذيبة وخيانة، وتقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلها صحيحة كاملة عاقلة لطيفة. اللهم اجعلها شاهدة ومباركة وعالمة وحافظة لكلامك المكنون وكتابك المحفوظ. اللهم طول عمرها وصحح جسدها وأفصح لسانها لقراءة القرآن والحديث. اللهم اجعلها صبرة من المرض والانتقام والعطش ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والأولياء والصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Asareng, صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل دعانا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Nyo'on sapora, sadhâjâ, sapora'aghi, Ka', ghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.